50 kori hini 50 deklang jaga puru. Kyo nasir bisa kaham naik ठीक আছে samsataka munchalaki jitanani ko. Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. Hai lam sabi nong nate chani YouTube channel lo. Parao phajak ke parao phaimani blog rok khaijak ya ga hingke tini hingke kisa blog khaimani. Mia nor wati phaimani bagai hanyo bebang kisi ligisi khlai bek pura nog rok uthugui talang thamai yang eko nukung rok hanya utuk bai nyai kepala ketar sarai mereka pengajar ciri angke baba saya tak sebaca kok makan rok sesuai aku nor bebang tei habai perang sama kian rok na ciri yang tam song lagi na tam song mereka nah ini gini kita siapa dong belai thầu lên đi xong langsung thasa gue jangan kyo nasir bisa kaham naik kamu sibuk 아기 소자 그냥 하나 신조 사이 배만에 이거 학원을 신조 사만다 이름이 간도 mà cho con 어머 어른 나스만 하리 어머로 방고지 뭐때 비서서 방고 말은 참말이야 그래서 다구나 진짜 와 마가나 비스리 빠스랑 바샬레 야문에 tisokla amun kagman nagan mayo bah tamu देखो wah mayo ya mesti lang na yan oh wah mau setes tongku terus kalayu ke sekolah situ wah mayo nagari ta 빨리 타 wah tam selamo busang kata wah masih kepo hai 이게 뭘 말고 맡을 만한 놈 jangan mau tabak yang sesong kusung kakong sesong kan mayo ki paise kha thakongsa thabolong je mo thabora buya hello guys kalau mana sih buang saka baik kai tong ma bo sinon thiapong tan dinan bagai 이거 하세요 수수만 지워 땀말로 방자니 이게 페퍼로 다자 바치건 들랑나 하네 엄마빠라 걸음수 감감들이 감자 좀 돼야 마술이야다 시만초 거토마 뿌라 이거 나기리 거토마 뿌라 지부 파잉 또 가. 서 거토마 뭐 방자니자 서 방수가 뿌라 3 kg 4 kg 서 가워노 서 저카 똥 그때 부가방 마신도 타리 던마니 이거 생아브노 바로 타나 뿌르 썽나 하네 떠니리 이렇게 태봉구 태방만이 아 자가세 까우이동 나시디 마 나시디 부사대 망사 가자 승자라서 가이미에 런다 뭐 부르지 군사 가이정 한 데비다 따나 이르디 에이 티가세 꼰대 닦고 복세 야 태고 딴자가는 사가 닦고 보라는 예 바치고나 사가라 고부라는 닌도 한 거만 칸로 딴자가는 아빠 얼른 성찬하시 에이 티가세 감도 딴디 와우 길가야 와우 hello guys kamu ya pakai ya ang phanye mani 50 kori hini 50 deklang jaga puru ko kaisa koton manoi ko yang besa mang godok sanani horo abani bagai phaimani tabo tharok jogbai ya koi phaimani mo sangma kamun godok jasinai
Hello guys, tanya hai faijau ka teitu ko bayei tabake koroni samsata wati kering ni bagai tamun tong mai khana ji haben samsata ke kabanga no kisa kali kali no ukana ke phunukana abuno kholoi thawori chanai am bagai tengni tengtam kholna ni faijaga samsata rok tharao kisa reisa kangke thokjago angke amoni bagai samsata kholna phai sing tha chok puru gain kasuk video khaimaliya tamhmale current kwrwi siniyang miya wati wana naiwi hingke phone charge khai tongmani bagwi video khaimaliya blog rok khaimaliya tasuk chokmani puilani thaika hingke tabuk songkhani hai mui songmanai mui khe boksajak hingke ang samsata rwnani hinainai tukubai kholi tongphaio o jagao norok nugui mannai sini mui rok haini hai te ani video nai tongnai rok no chayawi nai tongna bagwi paipilai hambai ro haike norok ang bai chayawi khe noro ani video no nai sapot khai tongdi hingke ang bo nongni bagwi te video kaham kaham rok tubunani chai tongnai hingke naidi samsata bwsuk kwbangma scene rok iko. Hello guys, hingke samsata kholi tongo tabuk khe ang samsata iko naisidi morok yang kaising masala samsata rok mang hingke ang khe samsata kholi tongo tabuk kisa thao ro drop nai kona sidi kamchali chumi phailiya tamhmale kolok muhunoi nawar bo thanda no tini wati wana nai tongo ko samsata rokha samsata ko munchala khe janani ko samsata ri tongkhoro janai aro bong samsata rwi chakhe thokjago tharogo maising rok pano kani khe thamri rima khe thokamu thano boro manthusinai hinu maising rok kutung nangkhe je muni thangbai samsata rok bithiwa thikrida lob sa thoksina no mung kangke pirjak bai galak deba.